Manipur amasung Myanmar ga lonaba lamgi asengba ngamkhai khangdringayda Bharat leingakna kilometer 100 gi mathakta border fencing khanaba thabak paikhatpa haukhre matam sangna Bharat leingakna Myanmar amasung Manipur ani ga lonaba ngamkhai gi asengba saruk khangnaba hotnadaba ga loinana border fencing khaduna leirakhiba matung kilometer 30 fencing tawre haina phongdokhraba matung makha tana kilometer 100 gi mathakta fencing tawnaba Thabak paikhatpa haure hairi. Hiram asiga mari lenyana marphu mari suba. Road Construction Company, BRTF, GREF, Office Commanding EE Parate, Sasan na mari lenyaba District Administration amasung Security Force ta ayiba seron piduna khangan kre. Headquarter 10 Sector Assam Rifles, SP Kamjong amasung DC Kamjong da thaba. Seron amagi matung inna Indo-Myanmar border gi Manipur ga tainaba saruki DRP semnaba mari lenyaba authority da khangan khre masigi manung tanna Manipur gi Kamjong district ga tainaba all border pillar number taruk tagi border pillar number samaga tara phawbagi kilometer 20.25 district asima ka tainaba border pillar number samaga tara dagi border pillar samaga tara manga phawbagi kilometer 26.10 amasung border pillar number 113 border pillar number 113 phawbagi kilometer 30.30 loinana Ukhrul district ka tainaba border pillar 113 dagi border pillar 115 phawbagi kilometer 23.20 amasung border pillar number 115 dagi 130 phawbagi kilometer 31.50 gi saruk singdagi detailed project report DPR semlagani hairi bathabak sing asigi damak drone survey amasung data collection gi team su haukiba October 19 dagi hauduna all border pillar number taruk tagi border pillar number 113 phawbagi sarukta sattuna yengsinba haukhra hairi maram aduna athuba matamda thabak asi loisinaba border area da satliba survey team asida security yauna mathau taba mateng pangbiyu haina seron asina palli Panba yabadi Indo-Myanmar border da Free Movement Regime FMR satna hankidraba matung border fencing mapung phana tawnaba bandam thamli haina center na phongdokhiba laikhre adum oinamak naga amasung kuki gilup kayana border fencing khabagi thabak satharakba asi yaningdaba phongdokpa su laikhrabani